Assalamualaikum, welcome to my YouTube channel. Oke, kali ini saya akan mengadakan Shopee haul unboxing paketan yang baru aja datang. Nah, ini itu aku beli di Sepatu Bandung, tapi ini tas ya, 3 buah tas. Oke, sebelum aku mulai unboxing tasnya, jangan lupa ikutin cara di samping. Oke, kita mulai aja ya, biar cepet. Ini itu cepet banget ya. Maaf, iklan sebentar, ada orang lewat. Ini dia. Oke, kita review ya satu-satu. Yang pertama, aku itu beli tote bag, gambarnya ada di sini. Oke, kayak gini. Bagus ya. Ini tuh cocok buat dibawa kuliah, hangout juga cocok. Jadi ada satu ruang doang. Jahitannya sih rapi. Lanjut beli sling bag. Aku beli sling bag. Gambarnya ada di sini. Oke ya. Oke, ini dia tas ketiga. Ini tapi kurang bagus sih tulisannya, ada yang memudar. Ini bagian siala, kayaknya sekaliannya dari Beben Siaga ya. Di dalamnya ada kayak gini, bisa diatur panjang pendek sih. Mau coba dulu ya. Oke, jadinya seperti ini. Ini bisa ada kayak gini. Lumayan worth it. Ini itu harganya kalau nggak salah 35. Kalau yang tote bag ini antara 12 atau 15 ya, kurang tahu. Ntar aku cantumin harganya di sini. Lanjut ke barang yang aku beli ransel. Ada backpack bag, bukan ransel. Gambarnya ada di sini. If I can sneak out the back, nobody's even looking me in my eyes. Can you take my hand, finish my drink, say shall we dance? Hell yeah, you know I love you, did I ever tell you? You make it better like that. Don't think I fit in at this party. Ini juga ada talinya. Everyone's got so much to say. Yeah, I always feel like I'm nobody. Who wants to fit in? I don't care when I'm with my baby, yeah. All the bad things disappear. Dan ini itu harganya kalau nggak salah 24.000 kalau nggak salah. Murah kan untuk barang sebagus ini. Oke, itu aja video dari saya hari ini. Jangan lupa like, share, and subscribe. Viroh.